Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba e djasabra 22 di februari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku nos a kaba di hasi nos orashon i mi ta ferwagt ku abo tambe a sidi bo ya ku nos lo por bai tin un muchu mas mihó komprendementu kiko Dios mes ta bai papia ku nos riba e djasabra 22 di februari aki. E título dje lès awe ta E Konflikto Kósmiko. Nos tin ku lesa pa e studio di e siman aki Mateo 13, 24 te ku 27 i Génesis 1, 31, Ezekiel 28, 12 te ku 19 i Isaías 14, 12 te ku 15 i Mateo 4, 1 te ku 11 i tambe Juan 8, 45 i tambe 44. I na komienso di promé lès di siman semper nos haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès tambe e tèks di memoria. E bia keda wòrdu saká fe Génesis 3, 15. E ta bisa, Lo mi trese enemistat entre abo i e muhé, entre bo desendiensianan i esun di dje. Desendiensianan di e muhé lo machiká bo kabes i abo lo morde su hilchi di pia. Esei ta e liña kòrá ku ta bai kore den e lès di e siman aki, e tèks di memoria. Sentral pa teologia bíbliko ta e gran konflikto entre Kristu i Satanas. Ounke e idea di un konflikto kósmiko entre Dios i kriaturanan selestial ku a kai i rebeldiá kontra Dios ta un motibu prominente di Skritura i tambe ta prevalesé den e gran parti di tradishon kristian. Nos tin ku bai lesa awor Mateo 13, 12, 13, 24 te ku 30 i 37 te ku 39 i Revelashon 12, 7 te ku 10. E ta bisa, I el a konta nan un otro parábola, bisando, E reino di shelu por wòrdu kompará ku un hende ku a sembra bon simia den su kunuku, ma miéntras ku hende tabata drumí, su enemigu a bin, a sembra simia di yerba shimaron den e trigu i a kohe su kaminda bai. I ora ku e trigu a spreit i a forma tapushi, e yerba shimaron tambe a keda bisto. I e esklabonan di e doño di e kunuku a bin bis'é, Señor, no ta bon simia bo a sembra den bo kunuku? Dikon anto tin yerba shimaron aden? El a bisa nan, Ta un enemigu a hasi esaki. I e esklavo a puntr'é, Bo kier anto pa nos bai i rekohé nan? Ma el a kontestá, Nò, pa no sosodé ku miéntras boso ta rekohé e yerba shimaron, boso ranka e trigu tambe huntu kuné. Laga tur dos krese huntu te na kosecha. I na e tempu di e kosecha lo mi bisa e kosechadónan, Rekohé e yerba shimaron promé i mara nan na bòshi pa kima nan, ma rekohé e trigu warda den mi magasina. E Mateo 13, 37 ta bisa, El a kontestá i a bisa, Esun ku ta sembra e bon simia ta e Yu di hende, i e kunuku ta e mundu. E bon simia ta e yunan di Reino, i e yerba shimaron ta e yunan di e malbado. E enemigu ku a sembra nan ta Diabel, i e kosecha ta e fin di mundu. E kosechadónan ta e angelnan. Revelashon 12, 17 ta bisa, I tabata tin guera den shelu, Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé, i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e koleba di antiguedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. I mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan, ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios a wòrdu tirá abou. Hopi kristian a rechasá òf neglishá henter e idea. Sinembargo, for di un perspektativa bíbliko, e tema di un konflikto kósmiko kaminda Diabel i su angelnan ta oponé kontra e Reino di Dios no ta algu ku nos por neglishá sin pèrdè hopi di loke e historianan bíbliko ta trata. E Evangelio so ta yená ku referensianan na Diabel i demoñonan ku a oponé Dios. Pa kuminsá e siman aki, nos lo atendé kon lo por kontestá e siguiente dos preguntanan di akuerdo ku algun pasashi bíbliko krusial. E promé, Unda Skritura ta instruí ku tin un konflikto kósmiko entre Dios i Satanas? E di dos, Di akuerdo ku Skritura, kiko ta e naturalesa di e konflikto? Amen, amen, ruman. Mi a bisa bo, kos ta birando hot. Bo a sintié, no? Esaki ta e lès di djasabra 22 di febrüari, E Konflikto Kósmiko. Danki ku por a tune ku nos por a studia e lès aki tambe huntu. Ami a kaba di hasi mi parti. Mister Vloak, abo tambe ta hasi di bo. Sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero semper mi a bisa bo ku tin algu ta molestia bo ku no por sali, share e. I no a keda mi nada mas nada menos awor si despedí for di bosnan i te mañan ku Dios ke. Mañan kos ta sigui kandela!